Nzambi wanyi, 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 Nzambi wetu, Nzambi wanyi, Nzambi wetu, Nzambi wetu, Samuel Nzambi, Samuel Nzambi, Samuel Nzambi. Betu abu, betu abu batatu bama mu nsongaluma ne nsongakaji bana ba muluba bonsu basombela bakula muakulu wa tshiluba tetu bakalala eho Nzambi mwetu, Nzambi wa mudiulu anubenesha anuafunya bualu bua nudi babunyi badi bataba ne bamulolo wa lelu tubuela mu nzubu yenu ne ndonga mwetu wa nsombelu mulenga kubwambi bwa mwambi Samuela mununu akala shambu ya bana mukulumpa wa bakulumpa bonsu ibamulolo banyana tujya mututunguluka ne chilumbu chetu cha kwakola chilumbu cha bibindi kubyama bya nzembwa bavu bakwata anyi bakwata kudi Daniel Chisungu wa mwakataku ni Dadi Mukunku kwakanaka ku nodal kudi mwanetu Gilles ni Azam ni Bodi Matondo. Nzambi amujula atamba kunafunya bwalu bwa veter bamukwata byakana nituyikila kabidi chitupechi cha malu abibindi. Mungano ambili ni tudianu tunulongesha bana ba muluba bwa nenu kumanya bibindi bidibikala kwetu bwalu bwa babunyi badi babwejakaja myandito akulakula misangu mivula ni malu atu tumona mu bitendelelo. Tuchijana mu chitupa cha bibindi lelu ndi muswa kufika mu chitupa chikwabo bwalu bwa chibindi chimona tuvu mu chibindi chenza memwamba ni inshala mwabeu tukaribenza ngondu mujima bwa chibindi malu adi muntu mwenza tudi bakula bikola bato kudi bana bato kudi bantu bakola kadi lelu tudi mu chitupa cha chibindi chimona bwalu bwa chibindi mbubi budi muntu wenza chibindi mbubi budi muntu umona chibindi mbubi budi muntu umvwanya uteleja nunku mu chitupa cha bibindi bituli baswa kwakula mu chitupa ichi batatu ni bamamu mbwa chibindi cha muntu mumona mudi mona kabidi mudi chibindi nitunuleja bitupa bya malu adi aleja chibindi chimona we muso kutwela nshinga ndi nkutendekena utwela nshinga mu chijengo 95 11 60 138 kadi utubikile diba didibubela musambo bwalu bwa wewe mutubikila katata kapatudi twakulakula malu mpindieu mbwalu bukola bwa tetu kukuita ba nubikila nubikila mukwa musango bana betu dibikala ku byambu bya nzembe bali kukwakijila wewe wele meji ndi mubikila mukulumpa uyikila nabo nukanu nabo mangala ni bakola nkonku mufalansa kabibya mu chilubatu kadi wo musoko mbikila bwa tetu kuyikila kwela nkonku yeba mbikila hadi muna bela musambo kabai banji kwela musambo lekela kubikila muji ubikilamu ndibeni ndibanteleje bimpa bangeji nkonku mishilishilangana jabwabo dishala fatu bakula chitupa chisatu cha bibindi byenza bulelela batatu ni bama mumfu muno ambila ni we mungele lukonku jibedi chano mwakwanda munato ninganda muna handonga mujulo kulonda difudi jilondani lubindu lwala kumpala bangeji lukonku kudi mamu kampanda usombela mukingabwa limete kingabwa yaunde ungebeja se fikala mwana unujibalela mulo kunujikila munzu bwa chilajilo tatu ni mamu nusaya nzevu mwaneo mupye chibinjanyi kimupye chibinji ngambi mamwe uni lukonkuluji mungela. Ntshiena-bualu tshingala kuakula lubingu luvua kumpala lua lelu elu, lelu wa ndaye. Ndi ngandamuna ku lukonko lua mamu au ne mbuela mu tshiena-bualu tshietu tshia lelu tshia tshibindi tshimona. Mamu mu Yaounde, mumonaka mu commune wa Limete mu quartier Kingabwa mudi ba muananyi Regine basomba, mbela moyi mbafunya ne bikulu banyi bonsu ne batatu ilingama ne nuikalayi bobo bobo mema tatu ndi kuni moyi amvuayi malu andi nuambila bua nulala mafuku a bungi ha buloba. Kudi tshitupa tshia bibindi anyi tshibindi tshimona bu mu lukonko ludi mamu wa mu Yaounde mu Kingabwa mu ngela mwana ndi nshintula ngakuidi bamanya ngakuidi wa kumpala kadi lelu tshe ngakuidi awu to lelu tshilumbu ntshikuabu haji hadi mwana mulela wa baluma nansha wa bakaji mudi mamwe mungele lukonko wa mu Yaounde uyakajikila tatuende ne mamuende basaya nzevu mwaneu muhe tshibindi bualu bua tshitupa tshikola tshitupa tshia buyanga tshidi mwana uyakasamba kena umona baledi bende mu tshitupa etshi kwetu tshintu etshi ntshibindi tshikola ntshibindi tshinenanena twamba se ni lubola bualu mwana kena mua kuya kamona anyi kujikila baledi basaya nzevu nansha bualu bua dibedi tshitupa etshi ntshitupa tshikola. Ndi musue kunuleja ku mukanda wa Nzambi ntungafila mvesa eyo misangu mivulavula ku mukanda wa Genesa mu tshitupa tshia tshitema nenu babala kutununu tudi kunshaku pakaya mwana wa Noa kujikila Noa mumana kunwa bintu bya lulengu mulala tshijimajima mwana wakapya tshibindi ni pakajika Noa hakamwambila bubwalu ebu wakanyingalala wakela mwana eu mulawu kadi umusangana tatuende tshijimajima kadi ye udi usangana basaya nzevu mwana eu wahi tshibindi mwana eu kena mua kuya kumpala to mwana eu udi utatakana udi mua kusela ukadi ulela bana ujika bualu bua tshikondu tshivuyi muya kamona anyi kabandila bualu bana batulelalela mune mu tshinsansa badi benda batentula mianda mikuabu ni divulangana dia tudiomba divulangana dia malu a kunshinga malu a kansokoma nsokoma a bantu benda benza malu a bakulumpa bana ba lelu mbapita kupeta nyenji ya bungi bua kala benda bakonkonona malu makuabu adi mikala masokoma bakadi benda bamanya malu makuabu udi mua kumona bindi dimbi kampanda kansanga musua mpindie kuela minu mu bibangu bua kumanya ne bualu buine ebu budi buenzeka luidi kayi ki bua tshinyi tusombela tuambila baledi totu baledi pakadi bana bamana kukumbana bantu bakola bakuabu bakadi baya ku ngondu baya kafuka kokumisa bakuabu bamanyi mushindu wa kumbulangana mintuntu tetu baledi ekuto bukulu kuhakula bukulu kumanya diba dia kusaya nzevu idikadi mua kusaya nzevu bualu bua bana badi mua kunyanguka bana ba bungi ba lelu mbatabala kabena butetu baledi babu nansha tetu tshikondu tshituakodi bivu bualu bukola bua kumanya ne mukulumpa utu unyunguluka katumanya bualu abu to kadi ba lelu mbamanya ni bina bakulumpa bapisha bana bibindi ye munyunguluka udi wambila mwanende no pikala muntu mula kunkeba mwabe none ndi muya kubusalayi udi umvua ni anu tetu baledi mbadi benda banyanga bana nkamuya kwa mwanetu kampanda muya kamusamba ndi mfika ngebeja muledi ebu dipenyi udi ngamba a tatu mpasta mamu nyau muya kubusalayi wakula muakulu wa mangala nudi bamanye mudi mangala. Nudi bumvua nkayenu bantu bakola. Udi mumanye ne diakula dia mushindu eu, we muntu mukola wambidi muana. Tshilumbu etshi ntshibi. Tshibi ndi tshimona. Muana padi uya kusambakena ne baledi muaba mukola mbualu bubi. Nansha mu nzubu wa tshiladilu, nansha mu nkumba, tshintu etshi ntshibi. Bualu bua mu Tshinsansa mudi nkumba ne nkumbako, mudi mu komini mikuabu nkumba yeba ya nkumbako. Basanu malala balua kuambula kabudimbu bajika kumpala aku, ubuela musoko mujima mukumona, ubuela mudi muntu ubuela mu ndeka too ne mudi wende wina muzonzoma mbakumona pambelu honso apu. Padi bana bamona bintu ebi, bana badi bapia bibindi. Wewe muikale ne lupangu, suika mukaba, umbula nkumba muimpe ne muakana. Udi muntu mukola wa ditunga. Padi wewe unyunguluka ki mbimpe musoko mujima ne beba bana ne bantu musonta kampanda nya waye ku busalayi buala. Tshintu etshi ntshibi. Betu baledi betu bakaku havubu baya kapenga manyi banyunguluka, uvua mua kuambula kabuenga nansha tshiko, wambula nansha nkinde ya mpuku, wamba ne ngaye katangile tuba tuanyi, uye bua bana kabamunyi, uye wende usokoma, ukadi upingana kuntu muambula nansha mpolopopu, muambula nansha matundu, udi muakala muambula nansha ngaji, tshionso yi mua kupetana tshianu bua nansha nkunyi bua kulua kujimija bana lungenyi, bua bana kabapetshi lungenyi lubi, kabakodi bakunyangala nansha. Kadi tetu bena lelu eu, udi utuma mwana na ambula, wewe muye kuntu aku utuma mwana na ambula kantine ka mai ka mbeketshi, ala kupesha mai, wewe mumonaka wewe kubusalayi mwana wamba kwamba noni papa papa na changwa mama mama na changwa hodi ame na changwa, wewe mumonaka umbula busalayi. Udi umona ndi badi hadi mwana ukumona mwabo mushindo awo, mwana wasana kupya chibindi anyi wapi chibindi. Baledi wa yaye malu andi nwambila malelela malelela malelela, ki malu anenu kwelesha mpata, ki malu anenu kwamba nto mukulu mpidi wa babi ki mbio bito. Numanya ini tudi mu tshikondu tshikola. Wewe musa kumbikila mpindi mbikila mu 085 11 60 838, 085 11 60 838. Dadi mukunku wa mawu tupesha dikasa dia maja bana benu nyao badi batambano kumbikila mbasokwela nkonko, kadi ndi nganta nkonko ndi mfunda ni nwanda muna pashisha. Dadi udi habwihyani tuye kumpala. Ibanda mutende wenda kumatumba mweje walinga ako. Udi wabala wahinga, wafua wahinga. Bakalenge wanyi mioyo yenu. Bakalenge badi basomba nganji kunela mioyo, nganali muoyo wa kuleta. Nganji kunambila bualu buanyi. Kumpala wa meme kuimba, nganji kunambila bualu bua mbua matumba ne musungaye. Mbua matumba ne musungayo. Bakalenge abo bokumvuangana dikema. Yehowa bakuandoba mukuabo wa bena shimba. Mutoba wakatula bakuandoba. Ekwambila musungayi. Musungayi wewe mfumu munene. Bua tshinyi ngahanyi mbalasa wa kulala ne bantu banyi bena mushete. Musungayi kwambila yi mutoka. Bwana watunda kukabyena ni bualu nansha. Hangashala nishala kwambila bantu banyi. Musungayi kubikila yi mwali wa chondo. Mwali wa chondo kutuloma musungayi. Yani mbikilayi bakwandoba. Nyini mwali mwali bambila. Munyi mulala nabo munda mwanya. Mwali wa chondo kwambula mungu wenda. Ekokola ifungu muchondo. Ekubikila yi bakwandoba. Bina mpwanga ni bina kalo. Bina chabu ni bina kaheta. Bakwandoba batule ni mumbate. Musungayi kwambila yi bakwandoba. Bwana mutule munemu. Muhama balaza wa kulala. Ni bantu bena bena mwishe. Saino ngambula muchihowe. Tuyaku mukono wa bena swaka. Bena swaka tuyaku mwaka tahemichi. Wabuya wasa balaza wa mutoke. Bakwandoba mungwana ndebo. Wamula bakaba magambo imuteka. Benda bamwima mungani londo. Bakashi benda bamwombela ngeshe. Baba fika mukono wa bena swaka. Akari batangichi balonga bataha balonga hashi. Yakutaha mumichi bisumbu dikumene kwanda mukono. Musunga ibisekere ibantu benga. Toke sekere ibaninga bayi. Ata mwisho. Bakashi benu hamu naba jaso. Nani wangamila mukele muhobwe. Bakashi bamukondoba. Ebamila bomusunga. Wachiyitola rini nzela mukunobe naswaka. Weni bulunde bweba habuyaha. Musunga yine mashi mukunda mukana. Washi muntu mukwabo abakwandoba. Takumpele mulundo imwa matumba kasari wangimba wangesena. Andamishile byalilya. Muno munga butuku ni bantu bayi. Ngele mwaini mukanda kwashangwa matumba kasari. Mwa matumba nyobala mukanda. Yani bwabulelele bulunde mwanyi mutula mukunobe naswaka. Ekwambila bene shima. Bene shima lami chashima bitengwete. Nyaga muna mulunda bwanye. Bene shima kula mishimo shima bitengwete. Ekwambila mwa matumba wangemba wangezeka washaba mirimo. Mwana wajanda mara wantita minyela. Wajanda nzoro. Batangile nendo kumukuno wa bene naswaka. Baba yina lya bakwalo shima muluka. Yesu mushima mafumu wa bakwalo. Ekwambila mwa matumba kasari. Kasari nukutangila kwaini bantu beba. Njimulote byanike mali lyanyina. Sobu walukinda kweba. Mwa matumba wakabenge chaka somwa shiba. Wamani mama nyanga wana ni bulunda bwani. Wali bulunda bwani mutulo mukuno abinga swaka. Kasomwa shiba mani ndako mugere mwabwe. Bongwa mina bwalo salwanyi. Awa kufa ni bantu beba. Ngani wamembila mugere mwabwe. Mugere mwabwe muganda. Ngani wamembila shepu wabwe teyi. Bongwa mwamela mugere mugere mwanyi. Mwa matumba kutuluka nilwe. Yo bwana mukono wabina swaka. Amule mese kumana bulunde kwenda busomba naka. Yebona ibusunga iboyi. Kama magambo ibula watu moyo kweba. Usama ngachera ngoma yale. Usama ngachera. Usama ngachera. Usama ngachera ngoma chiwawa. Eyowa dadi mukunku di mukosa bantu mioyo ya munda basukumva bwalu bwa mbwa matumba ni musungayi kabongo anzeba ka Celestin kabongo chisensa apo utubinga janu kwetu kutu bafuma kumalandi ni kudi bindi bintu bya bana bikala bumva misambu ya mushinda obamila ko bwalu bwa mbwa matumba ni musungayi bana be mabani chilombo achanyi we mwine jume mbwalu bwina bwanyi simbwalu buli bwenze kakoita eyo bata tribama musoro maniso kaje abyano kutujombetu nkuri moheta mara mushindo awo uyahambele kuyibiheta tu ebimbye tutetu bamba mwana anukuneku. Ku tshiondu tshietu tetu etshi kadiomba aka kadi umona bindidimbi ebi ne malu a mushindu au hambele kona makubimona to. Tudi mu tshitupa tshia tshibindi tshimona ngabangi kuandamuna ku lukonku lua mamu wa mu Yaounde ngafidi bilejelu. Tshitupa etshi mutuami ne baledi tudi mukayi, bualu tetu baledi ba bungi ba bana mu ditunga edi tudi basomba dia tshinsansa, tudi tuenza malu makuabu a matatakana, fuilayi luse bua kuamba bualu bua mushindu wa bua matatakana ku mesu kua bana. Hadi bana bamuna malu mina mu tshibindi tshimona, tudi tunyanga bana. Tatu ni mawu badi babanga matandu ku mesu kua bana, bualu ki mbuanji kuenzeka to. Bihendu bibanga. Hadi bihendu bibanga, mamu henda tau, tau henda mawu. Bibindi bia bangi kubanga wa mushimu. Mvita ya bangi ku mesu kua tau ni mamu. Tatu ngudi muikale makanda mavula kubanga ikusomeka mawu mankomu makumbana a tshimpompi. Kimbishadile hinahu to mamu bungulukeku mamu bilamba bionso bitoka ushala nansha ni kanyinda anyi ushala mwaka mulelabo. Pamunya anu bana bualu ebu. Bana bapi tshibindi bualu bua baikamona mubidi wa muledi wabu mukaji. Munayi tshibindi muabeu mpindieu bana bamunyi. Nansha mu dikuatangana ndi mumanya tatu mukuabu mukingasani mwa mwanaka kulwa mumana kunwa tshitshampa ni nkabu makuvumunina ni nkwehi usangana anu mukaji ulamba nshima bihendu bibanga mututu to mikolo kuma miseba mu nshima amu kabishadidi mwanyi mankomu ni mamunajuka nunku tatu tshibula mbumbu tatu ni mana mukabokoseka na londa mamu mifano bitoka batatu ni bamamu tatu kushalai ni kanyinda bana kumona kadi bana bale papa tika papa bako ni basomona mwabe udi mwana mpinde ni bana bakadi baye bamulwatika mufano mamwendu ujila wendu nyemakana nikabala kunsomeka mankomo makumbana udi mwana dibeji bana badi mulela bakaba kuvuadika bilamba bualu bua udi muna kabu mwa udi muna chichampa walu kututama tshidi mutuchila nchingenyi mvita mu meso a bana kutulana kwa bilamba mu meso a bana tushala nanku tudi tuhisha bana batudi balela bibindi bana badi balwa bifwa bala kabina kumwa kulubuluka kuya kumpala to hari baba kwa baye kumpala betu badi bashala banganyi ba bifwa bala bashala bifwa bala bakaba mwele mukalasa ni 1 plus 1 égale 14 14 wamanse bena nywaka kwenda anchi shindai nunku mbimpa tetu kumanya ni kujingulula malu ao bualu bua tetu baluba malu atukadi tuenza mu tshinsansa malu a bundu bua dikema udi ututa mukaji uhatula hambelu kaini bilamba mukaji a mukaji ebe wewe tshiwenja atshi kumesu kua bantu tawo ntsho tshanyi uhenda mwene kobe toni baledi bende vumbaselanyi udi mona bintu bidi wenza kimbio bito atshi ntshitupa tshikuabu kudi baledi bakuabu badi bayaka batula kumbelu ya bana wewe udi muso kubuela kuya kumona toni bulala bua mwanebe wa baluma umona toni bulala bua mwanebe wa bakaji tshintu etshi ntshibindi kwetu lekelayi nwambilayi mwanda mukuabu anu mubanda lungu emu anu mubanda lungu emu ndi mwele nyimemu nibabona bisuku bidi hanyima hanya mubanda lungu mama mukuabu kumbuka kwetu kuya kuneku nindimula kukola mwananyi wa bakaji kusomba to bidimu bisatu baledi ndi nwambila bualu ebu ni kanyinganyinga ni binsonji ku mesu bualu bundi ngamba ebu mamu mumbuka kwetu mule kukola mwanenda wa bakaji mulela kwenza kwa mwana bidimu binga bisatu hadi we muna kusoma kwa mwana bidimu bisatu. Ta udi mushala kwetu awu ashala kufaku bwalu we wa ko mayi ya Regideso kumona minda ya SNEL. Mukaji ne muluma badi ne abu mikiya mu nzubu. Tatu ne mamu badi ne abu malu adi benza mu nzubu. Muvua mwana wa bakaji mumwana wa mwenda kumbelu kusuna idipota dikumbana kusuna mulumu kadi wa mana mulumu amba na bwalu mulumu mwenda kumbelu ako palu kupita nsonga makuchinta kupita sona makwata nsonga kaji kadi kuba kumwimbidisha bya dikem mavu musomba hambelo hamunini byakodi to mamukuswika mukaba ka amwana udi ututangwanya manyi mamukudiela mu munzubu mwana ndo abakashini baenda balwangana ufika mwinao usakile chibi ubwela munzubu njinwambila bwalu budi bwenzeka mu bandalungwa kusangana imukwende ni mwanenda batatu ni bamama Adamu ni Eva bavuko kubimba hakade buchimuma kwa tai mamu kwima na mukolo mule ni mwipi kwano machidi mwane ba wabakaji no abaluma bafuila kana to Regino anji ngambila mwabudi musomba anji ngambila mamu wa mushindo awo nara kubebeje ni nijibashala nunku mbishi chini nuke ban chini vita nya chini. Hey mbombo wanyi wantafi mbombo wanyi mbombo chuka wewe mwino wasikimika bo wewe kulokulwana mvita chuka runyema pindeni mbombo akutafi nchingenyi ndakabasunga mpindeo ndakabasunga mvita mpindeo kari no mbombo wanyi wantafi chimbombo kutahila nchini bidimu bisatu urumanya fafita bufika nchimudi mwakulele mbufika fafita bufika chimudi mwakulele mbufika bidimu bisatu wako dito mwikule boka wenda mfano kaye to mu maternel kati asome njinko njano mkola kuimenchi muka mwane bo abakaji ni baende bafuile to umvana mvita no ngaye kubasonga mvita kali sunga kumvita mpindio mubanda lungwemo mamwenu wapi chibindi bwalu waekasanga mwane ndo bakaji ni bayenda bikala chijimajima wapi chingani chibindi achi chibindi chimona wapi chibindi kari mtu kwata mutekele kele kele bayama chwa fuili bwalu wewe wabidi wenza kimbio bito wamu kutafiki nebe mpindio rumanyi shikidira mamwao mwenza basumba mukanda wanjila utwanu kwetu tuluka ufika mu lubanzo diata ulala wafike unwa mayi uje byakuja bufu kwabo batuta muchi muntuya bwa nenu balo bali muchi sasa nji nimpata yadikema buba Thomas kibwa chini bakwabo mpata ayi bali baya kumajambu kabayi bajila babu bana na chaba bikulu to bwa muntu mukola nijibenga kumva no kadi non tujibena mu Yesu o tudi mama nen chino babanya nchinga inene bya ukadi mukwebe mulale we mulale kabitu byenzeka kwetu to kabitu byenzeka kwetu to banyana anti mu chibindi chimona udibona mu chibindi chimona mamwe wala kujifikisha mu chikondo chikola chivuika imwelele menjito walo kukola kinkubito mafuko aladi akumbanya alukila kweba nikaswa banga kinaka malumina kukola chitu kabili kokwanyi bavu bakola chikondo chivuti batulele twetu kimbi kondo ebito chikondo nchikola chikola menemena karibu abantu ketanasha shima ya kurye mbwalu bukola tuchinchikila ko kumalwa tuli mwatetu kwenza baledi wa yaya. Malu aa katuena mua kutungunuka ne kuya kumpala to. Bulelela nuabikidi bikola dadi mukunku katupa kakuabu ka musambu nyau badi babila malu anga akudi ayeka basunsuma badi ne nkonku ya kungela. Tuya kumpala anu pa katupa ka mukaba ka mbua matumba ne musungayi dadi anu muaba awu tuanjike kumpala. Dadi ukadi umvua tshiluba bana betu ayayi tuye kumpala. Bakuata mudi wali bakuhoda mwela ekukosa mutu musunga wakakwila hachibala ekomula mumwa matumba wangimbo wangehenga batangile nende mubi banga mukung'ang'anga bala wabina mishoyi kung'ang'a nyakutangile byangu bya bato yani kabyana mwakukumbana nansha wala tujimba tukwatani kumichima wambula yakafwila kwakukubinishimba kung'ang'a kombenga mwakondo mwa matumba gasali walukumu muhala mwabo walyasa mwawo ngani wamembile mukene mwabwe yakomule mumwa matumbo wangimba wangesenga wafite minyelo walyandanso mwene mwamayi mwene ndambala batali mwabo mubine shimba abafika mene shimba ibe sente muwalilolo amutebo muchiti mwana omusungayi mukuya kwendekene mubine shimba bene shimba kwatayi mwana omusungayi tushika nenda kwa matumba gasali kwa matumbo chimoni moyo wanga kandika wamunilelai mwana wamulunga wani mwana kimumanye bwanonasha mwana kimumanye bwanonashe tukwati kusizela walilolo ngwa matumbo wakashani chitalo makashika ngwa matumbo kushika kumusungayi wali kwa matumbo kwashiki konso bani bamala akahina kuna mala kushia mumama nakomona mwakilungulula mweno wali mala akayalilipate muntamao mala akayalilipate muntamao mala akayalilipate muntamao kani wanambila mukelemu wopetei wali mala akayalilipate muntamao iwo buliba namba kufina buli mukasheba. Eyowa, twasikidila batatu ne bamamu nutufuila elusa bua mikaba ikadi mikaba mikulukulu kinya lelu to ikadi bidimu bia bungi nufuila lusa no kabongo tumuntu wa mubidi mwaka ni muleo kana muno mufika mikaba ya kala kinya lelu to nutufuila lusa bayikwata mu lwidi lukola lutatu kadi twambia twanje nilipesha koko musambu wa mbwa matumba ni musunga bwa kunuvulija malo akwetu kuba mwana kutuli bafuma kuyisalela ngafili chilejelu cha bibindi bimona kunuleja chilejelu cha mamoyo muchitupa cha jimona chidi bantu bafye bibindi batatu ni bamamu tutamba ikujimuka bon nanshe tetu baledi tukadi twenza malu makwabu fani ntamba kwamba na baledi kanufiki munda to bwalu bwa tetu twambila bana betu jimona dia bindi jimbi kampande ni kansanga ni bana mbibi lelo eu uri mwa kusangana nanga bamawo musomba ni bana balonda chisanji cha bindi dimbi bidi baleja kubisanji bikala bintu bibi utana ni bana chintu echi nchibinji baja maja abundu bantu baja maja butaka chintu echi nchibinji tumone ni bana bindi dimbi bibi bantu benza malo abukoya tumone bivu bamba kumpala ni les films non admis aux enfants bidi bana kabayi mwa kumona to tumona bintu ebi ni bana mwa tusomba tuseka tukenya twela tuseka toni kumachi chintu echi nchibinji bwalu kudi chitupa cha tetu kwepuka malu makwabo batoka badini wabu ngika dilu ni wabu nsombelu tetu tudini wetu nsombelu ni wetu ngika dilu mikenji yetu ni abatoka mishilangana banyana bati twakola mwabeu muchitupa cha bibindi bimona na chitetu balidi wewe tatu kadi tatu mukola kwene mwa kwikala ubwela munzubu mudibana bebe nana babaka chibalale to uyakashikila mwane bo abaka jokadi muntu mukola ukadi utahanshi ujilabe mafuta chinu yakake muntu amunchinyi muteka luneta lwebani muteka chifulu muntu amwani ani lushiza nchisabata bintu ebi mbintu bibi ki bintu byakana to nansha divuala didi bana bakwabo bavuala mwana ulwata bilamba bibi ulekelela byakamuha nzambi hambelu kabeu hambelu nyima hambelu mufyofi hambelu mabela hambelu bintu byonso ebi bana badi batupisha bibini kuambila ibana bintu ya mushindo bata twa ndi mbyakula ni kanyenye kimbwa mema kundisekesha to. Tuambilayi bana, bualu bua bana bakabenza malu kabayi ne bundu to. Ne bualu bukuabu kabidi, bana kabena mua kumona bukoya buetu tetu bantu bakola to. Wewe mamu udi umbuka anu masambila, anu mitendelelu, udi wangata bilamba bia ha bulalu wesha bana ne basukula bintu ebi mbibindi. Hadi bana baya kamuna buyanga buenu anyi bubau, bintu etshi ntshibindi. Lekelayi nuambila balu buanyi, tshi munuambila udi mua kunuambila nganyi? Kanufiki munda to baledi wa yaya, malu andi nuambila ke adi mavuija ba tatuenu ba kakuenu muoyo, banulela henenu balela benu bana. Tudi tukondakana bikola, tudi tukondakana bikola. Muanebe wa balume ukadi muntu mukola, muasa miosa hanyima apa hambidi honsa udi ulua kumpala kuebe mana papa mama kahutula ka batu bandundu aha ihata muana eu ukadi bu mudi muku tshintu etshi ntshibindi. Muana eu udi ukupisha bibindi, ukuleja bibindi, udi mua kukebela lufu lua tshikoso. Mfua mikuabu itudi tufa mu ditunga dia Tshinsansa, batatu ne bamamu tubanda no ne baloji mbatulowa bualu bua ndi muasa nzubu, bualu bua ndi musumba mashinyi, bualu bua ndi ne biuma, mbualu bua tshilekelela ne buenzevi butudi nabo mu malu adi matangila bibindi ki mfua kutukuatei bakadi bakutaha mutshi wewe uya wanaka mukabona kaka wewe bukali malu adi bamutapi mutshi adi koku hahita bubi tshiji tshia Nzambi tshidi tshihueka muaba awu. Kikwetu kwamba ni bakishi ba mutapi mutu meme ngamba tshiji tshia Nzambi tshiahueki tshiadisangishi batahi muntu mutshi batuchi muntu mutshi muntu nyawa bayakamosha mai. Nunku baledi wa yayi ni bana babatulonda iba mulolo wa lelu twai bukulu hakulai bukulu bibinji bietu bia bena Kasai badi bakula muakulu eu bidi koku. Lekelayi kwamba no biakafua ni mfumu tshondu to, bidi koku, bidi koku. Singano ambidi mu Masina mu quartier 3 budi buenzeka muntu amu nyandi diku ya bungi bualu bua mamu eu udi muyakajikila bana benda mwanende wa baluma mwanende wa bakaji balwangana ni mukuenda mu nzubu kuyi kubasana tshijimajima uye musuika mikaba bwakayakalwana mvita wakasunga mvita eyanyi swapinganyi kwetu utwa udia nshima unwa mai batuta muchi muntu wayi wanaka bakamusha mai nkamwambila bwalu bwa jiza wanyi nkamwambila bwalu bwa jiza wanyi ngedi mukundanyi sinu ninwambila bwalu mukwa musandu bingu luvava kumpala ishai bana bamanyi bibindi bidi koko twambilanga nayi tulejanga nayi mikalu bua kuepuka malu adi mua kutuluila makuabu. 085 11 60 838 tshijenga 55 16 136 085 11 60 838 bua lelo banyana tudi tutwa nkongo mwabetu imana twamba ni biaswa kafukila mwana bantu nitumonangana divwavwa kumpala tudifika kumbelu yenu bua tshisungu Daniel dadi mukunku Nzambi wa mudiulu anuafunya mwambi Samuel munuakala shambu ya bana mukulumpa bakulumpa bonso mbai kwetu anu Yesu kai mwalukila nitumonangana divwavwa kumpala shalai biakana. Mwakuyamba mukari mutonda banyanai bakadenga ngashi kunombulila bwalu bwa kunondo chinye mwambi Samuel tele jabo ng'andu wetu kabenyi babu yita babu mwera wanyi ng'andu wangambile nyananyi mwene bulunda memo wabanyambo libre yita babu mulambwila wakwambo yita babu nilusamba mwandaye yita babu kwetu nditambila bwalu bwa mukelenga bunono chinye kebeye mebre wakahututele jabo ng'andu wangambile kuna petipye unono chinye muntu mubi walikema muntu awu udi ni mashinyende malengeshe bilenga iyo mukusangana munjila we mwene mutumba nende munjila transport unono chinye keno kwambule to udi kuhita lubilani budi kayima kumanya kari jitu budi kwabo we kwangata mwene kwebeni twanye kusomba kutukatangila bantu muvilemo unono chinye kwimanyika mashinye yekubangeli kwele makonga mosheri wa levu weni nyaye muvile kukwambuleni mukashebeni wewe. Kanushiya mu mvila muikale ne bualu munda, kayi wamba bualu abu. Telejaku dituku kampanda, we kuangata madamu ne kabongo tshisense, mbabimba bisanji biabu kuntu eku, tuanyi tukomona ngoma ya kwetu. Nukadi basomba ne madama muaba au, kunono tshinyi utangile nunku kunumona, kuangata voatire kateko kunwala, ekolukile muaba au, ekubanga idinuela makongo. Mosheri unono tshinyi, we ni nono sukola, kadi madamu hende unono tshinyi, madamu ni nono primus, kazie ka primus kutuluka, ka sukola kutuluka, ka primus kutuluka, ka sukola kutuluka, unono tshinyi ni bualu munda, kayi wamba to, mwaba nono maluvu amukwate, madamu ni anyunguluka koko kuluseka mwana mwakahenga makulusekeko, unono tshinyi bada pirite hende kwile koko, ngani wangambile nyana nyuhene bulunda, ekumbunono tshinyi wambile madamu kumfundu ni ndenge ni novangi boyi, yo mwasi kitoko boyi ovangi lukule njete unyingana kate, mama ni nanyingana ndenge nini na za mwasi ya bantu, omoni mubali nanga liboso wane te, yeni te, yo mwasi kitoko boyi luboza nakasakasi, lo mama kutukuri bayeba, wigana wenda mushinga, nangwambile mwapo te tukasamba kene udi benefisi ya bien, mwasi ya mboko muwuta muvile, ndenge nini boyiko, oyizakini, mawanye mamumane kumva bintu abi, nere kumubandeyo, yukari balukile kunzubu, mutezeri kimali. Zambi.